Слава Богу, братья и сестры. Прочитаємо утренню молитву. Всіх вітаю з святом, з Благовіщенням Пресвятої Богородиці. І прочитаємо утренню молитву, подякуємо Богові за нічку і попросимо благословення на предстоящий сьогоднішній праздничний день, перший день шостого тижня поста. З вами чтець Анатолій Почаєв, і ми будемо читати молитву утренню. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоя Матере и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневалася еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выно. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истинно возлюбил еси безвестная, тайныя премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и духом владычным утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и пакия грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. Яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойная, и восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и, припадая, вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, распныйся волею, и лежащаго мя в лености скорее восстави, и спаси мя предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен. Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози ми на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и дьявольскаго поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многию Твоею благостию, великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко, всяческих Творче, сподоби ми истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже сил и всякия плоти, Вышний Живый, и на смиренные презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человеков яве предведый, Безначальный и Присносущный Свете, о Негоже несть пременение или приложение осенения. Сам, Бессмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающия, скверных к Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даждь нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всего настоящего жития наш прети, ожидающим пришествия светлого и явленного дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, воньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом его, да не падшии и обленившеся, но бодрствующии и воздвижени в делании, обрящемся готови в радости божественный чертог славы Его со внидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческое, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая иже неисследованная, славная иже и ужасная иже несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудов многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли очеса и ум наш от тяжкого сна лености възстави, отверзи наша уста, исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколебимо петиже и исповедатися Тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати ступати прав ми настави, путем Христовых заповедей бдети к песни укрепи, уныние, сон отгоняющи, связанна пленницами грехопадений мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя, во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, жизнодателя Богородчая, умерщвленна мя страстьми оживи, яже свет дня вечерний рочая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палата, дом Духа Божественна мене сотвори, врача рочая, врачуй души моея многолетныя страсти, волнуюся житейскою бурею ко стези мя покаяния направи. Избави мя огня вечного, и червя, яже зла и тартара, да мя не явиши бесом радования, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя обещавшу, нечувственными пренепорочная согрешении, страна муки всякия покажи ми, всех Владыко моли, небесное ми улучшити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего. Струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превышая ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сени небесная духовною благодатью мне направи, руце воздею и от снег похвалению оскверненный, скверною вся непорочная, души тленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки, Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя. Аще бо от дел спасеши мя, несть благодати дар, но долг паче, ей многих в щедротах и неизреченных в милости. Верою бо мне рекл еси о Христе мой: жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянная, се верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнюдь оправдающих мя. Но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при двори скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Ты самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу. во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною, насильством смертнаго сего о телесе, укрепи бедствующую, ходуемую руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянныя моея души и тела, вся мне прости, еликими тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших в прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога. И молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе своем и достойна покажет мя раба своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене, смиреннаго окаяннаго раба Твоего, уныния, забвения, неразумия, нерадения и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, от всех дей злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариє, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовнаго, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Поминаємо о здравии и спасении своих рідних и близьких. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитеся, и всех воинов на поле брани, и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Поминаємо о упокоєнні. И всех усопших сродников, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитеся, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех, иже некому о них помолитеся, и всех от века усопших православных. Прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет: Господи, Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчия, от зловестия мятежна, Грешма своима осенит тя и потреле его, надеющаяся оружием обыдет тя истина Его, не убоишься от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме приходящия, от стрящия и беса полуденнаго. Падет от страны твея тысяща и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши и воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет тебе зло, и рана не приближится к телеси твоему. Яко ангелом Своим заповест тебе сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Читаємо молитву Єфрема Сирина. Після кожного прощання земний поклон. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Словородшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матери и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, братя, сестри, за молитву. Всіх вітаю зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Знаєте, що Діва Марія, вона, коли читала книгу пророка Ісаї і читала про те, що має народитися Месія світу, вона думала, як би було добре хоча б бути служницею в теї, яка народить Спасителя світу. І ось коли до неї прийшов архангел Гавриїл, сказав: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою, тому що ти знайшла благодать в Бога, і від тебе народиться Син Божий». Вона каже: «Як це може бути, якщо я чоловіка не знаю?» А ангел сказав, архангел, що сила, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. І вона сказала, що вона раба Господня, і Бог, Син, друге лице Святої Троїці, ввійшов в її утробу, стався людиною. І через 9 місяців, якщо Богу буде угодно, ми доживемо, і він народиться. Якраз сьогодні 7 квітня і 7 січня 9 місяців пройде. І от сьогодні таке свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Як написано в нашому дописі, ви читали, що Благовіщення — це центр, який розділяє Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт тут закінчується, втілюється Бог Слово, Ісус Христос, і починається Новий Завіт. Отаке сьогодні, браті і сестри, величне свято, одне із двунадесятих свят Благовіщення Пресвятої Богородиці. З цим святом я всіх вас вітаю, всім поможи Боже, покрову Цариці Небесної. І хто має можливість сьогодні фізично бути присутнім в храмі, і старайтеся піти в храм, хто ні, долучайтеся онлайн, а хто ніяк не має можливості бути присутній, то хоча б в думці пам'ятайте, що сьогодні таке велике свято, і прославляйте в своїх думках Божу Матір і Господа. З вами був чтець Анатолій, спаси Господи. І ми з вами продовжимо прямий ефір вже о 10 годині. Буде транслювання, дасть Бог, з Успенського собору Почаївської лаври сьогоднішню божественну літургію. Вона трошки не так, як завжди буде. Буде з вечірньої розпочинатися, але це така особливість великопосних служб. Спаси Господи всіх, всім гарного Богом благословенного дня. З святом, з Благовіщенням Пресвятої Богородиці.